Đi đầu tay kêu lên đi cho nó còn rất là Ana hamle phogbai bita bema sotong borok salo sando borok koita sama ngai dama phaiye bula prothom nok subai kelang thang tao no bumrkha thani kha roi nok subai surke sarkar subai ani rangsa risak tu ses najin risak rikha aga apne porke borok thangka thangaga ang burano masa presar ganang burano te yagu yang sakma sambil kangka ni borok tong jo wa grang phori bekha Ore beke air pore hingga kaya tablo thuna musung kha ani suren sawo pi tablo kunungla kha hane ko bohnu tablo binoi somo sawo be chingki saro ko sinu bele muture khana duta arai ta tik duta arai ta roko phayei tinjon am borok ani nogo haboi petoloi sopayo tirpura mo thane na loi ang kaise sana musungo tirpura mo thabo jokhon borona hamjago thamsa hangai tamgai bini jono tano hake khlari ton ang raja no bojaga tongano tedi ang thangi sanai raja no bo borong hamjang na bole sengka tipra saya diba pati je sepang khaidi tangani nongno sorbonas klai shoka tani bosanong bothar khinna ni rutu phaiya bo tam khaitong bini kormero tam khaitong borong jaga phaini poti bar khaipi me na no tamani kunu phangkuri lengta ni sungni poi kuri kya ya kilini muri kangsa pan kuri kya kunu phan kari kya ekdom sorbonas Gai tipura mo thah nai borong na tipura mo thap noi tobo tipura le mo tha tin jona borong nang kambe kes khainai lugo abini bangang tabu saya je somoy ano raja onja ar tuithong o somoy ang kok sanai boni bagai ang puto kes khainai o tin jona namni puila petro puila abu lo puila salo kai kuri pasi jona borok ka na bo kai an busuk jora ro noita o ko puila ni noita to kana puila ni noita wa khungni abo kai gari gira phaina hano phai kau sarini noita wa phai klang thaka abo sung hota chaimale yang kai ambura no tei kharka abur kai takar borok yang tutum thatambu kha yang thang ni to kan nok to glinglang to soimale bermana hamjunu kun motin khai thang ni de hoka Angka ar pore ke borok bubai nai borok thangka thangni ta horni duita raita somoyo hungka kai tinjon borok phainai ani nogo sok pai nang sidesi o borok nang sinuo ang sinu tangko borok ta bang bung saka hangkai borang kun kisu khainai ang je puru efer khayo apur bong nam yang renai agar ajono bang janogo protibat jinis no banda khanya da khaya boto hamjagoi tongo singbono hamjagoi tongo respect roi tongo angbo pati klai tongo tamkhani bosaro gai pe klai ya asukle nang ba ti prasa sa hamjago nang ang ba se joto kisung nai bele nang tauni no thanya ba nang kaham kang ni no thang nai ja tam khaba ang to bo borok bele ang bo bini borok bele ha bai ka bo ba a bini borok no ta bini ko gunda bahini romo to ina ani no tabo bai klai tong ang raja no ekdom sanani tong raja ni nangka identify khai da mangka je raja ni botol no ni no khat ni no ro eka khai raja ni botol ai pe ko tipar mok thah ni sau nang identify khai da mangka mo a khai ne ro ke soisun tipra mo thati borok ni tipar mok thah ni sapa pam ka tipar mok thah mo te kento aro go bono no gya borok tipar mok thah krei borok agi CPM khayo tabo CPM borok
borok mai kitir pada mo thane namri nu khai tong hai pa nang bonom dom mar mar cha nuka tangi ba ang jeo mai khai tong mani bor ki sa bono sasti krang nanang thung sasti krak bono egun sasti krak ani ang suni jemon jinis kapotro khamtai manung kun bang kai kya om surong no botam khainai khatung kya tang sasti krak nai bin bade Niani salono Maharaja joto bini kormirongna saklaijak pesmito clear sai rikabro tipa mo thani mungui kebo amti hai no khuk khai tongkhai aburo krak sasti najakna hekeba boron identify bona action najakna ni sama aboni phirok mongon nang tam sana muso aboni phirok mung ang sanai o boron rong no o tinjona boron no sasti krak na nang nai sasti krak na nang nai boni bor tipa mo thana mi khai tong le sasti krak na nang nai ning sinire ka boron ngai media personal dia party INC ni counting as an pakin ana ai outla phaiga di ni ga outla borok khosot tunan bai mathanga ga mathanga gang noita sar noita hairong ka sopainen horni oke o jaga bun pore phainai theken kono nuka ani nok pula wong kangke tipra mothani chrai rok da ba tipra motha social real tipra motha da anya ke haino saga tipra mothang tongnai rok da abo kunu romi menja chiri khogai phailai ka bike no bulari gari phungsa ka phaiga nya bolo borok pula u gate no sabai na ka sabai mali hangke tin sabai hapa hamania golo ano tu kana kana prosanto yang thanga ne gang kono ko keri anga bolisi gang phaitong apro de ngong ni borok khor kan borok phaitong kha tang khaine chinor borok phaitang gang no sak sam loga de misara abun pore belum borok no tala jawa no jali emne ke yang tike sob song tala ri tongo yang tike sob jang no tono sang gan bihi bai an besar serai sat bosor ka hai running borok thlai tong man borok khari ma thanga khari thanga no oro get no ga khanan bage borok oro bum kha bum pasha bulia dui bar bum kha bum boi kala kha khaman ya golong hangke sabai klang thama ka ma haita sabai klang thama na bu tang kon asu ku poro joning ya to bo to do party khale ma ba jong te abo kesen apply impro ka bo kise misam bo amna ang kun tos be ya ja ang to tabu di selection sing jong te hari thanga ba abon ya golo khaija ka jong te singa party bo khaya ba le ko kore abon ani message ti bro notha ni ei jodi khai tong ha ke sini buba gra umti rono naithun jate ang je saima mani ka abo real ti bro motha ni boro ya pia maharaja ni bungkhang thubui bro khai pai ba haita ang je saiman mani ngang ka aboni pore ngang ke no duita araita anong ni borok ano phun khai hokan ta phaisi di ngai khana saksam ni tong gradi nono ru tong ni ka ngai saksam ni ma tong ga duita araita ni pore ngang no chiri khokjak an bihi kan phun khai pro khana tamong khani singa ka nok sumara lia khamai thamai kan so ke sab soksa ngai ke je soksa ni no khorok tam borok ka hangke seminar ka emne khoroksa ni gusti no klai han no para angbai tongan manai no klai bosu sama heng thangju ngai ke hepono ang to bumu ma kha heponang oro salia ang darai kono bong nok ni borok bai salai na janai salai na men ja glo borok kano tam advice re aboni ya gulang joto action na nai ama haida hoyto jodi koto thana na koto thana case na na case nai ya ama haida te tabu ani kun phal kari kan nai manang tanpa mungka abun pore tai oro borok ajara bahike atak abut oro bisingo tam khamta himla bisingni je khamani khangka ni tongo surke sawani rang 2,30,000 ka hetong ke rang an ni rang chak ni chen ama ha tongo to puilang ka abo bokok pron brok lang thanga na ka khayo ke sok sajak to ni ya je tong pron ka brok lang thanga je bokok chok prona puna rang rok ri kha ngaro ke an beri bisaka gabon ya golong gang keno yang nok ni bible do pura sobai yang ka sarai besani ri school ni boy ebini school certificate ebang sojak bai ka kun phang kri khata kasi yakli student pori to mani ke kun phang kri kha tabu ko kangsa eventually to bini school dress ro bag wamo mo hero sabata angka mo sumani na nok sabai klang thangpano sogya ka sakmu karana to sarai ro life pori na ro mamu kamponi tabu kun phang certificate pori school ni
boy bekerja, school dress bekerja, karena soalnya ingin saya school keluar ke pulau school hotel yang itu sama apa hai kata. Teman-teman kabisi mah nggak kono tuh. Pura mau sampai ke Chris kata ini tuh apa tuh orang makan tuh nggak orang ini sudah ini burung tuh mana protesin gue itu petrol ini jangan pakai petrol besar oke besar apa marah dia sampai sini kamu yang kami ya je sok naik korok tam ngake angje saimana udah ke pro di pramot ini seraya di pramot habang bung bukuri apa haja pia ang puskai nih ya puskai man ya kalau orang leader orang urus naik ya bro di pramot atau tong sing saimia bro cina bukuri wisata kapan bagai ang tu baju tabung mungkin bang no tanah tangi pun kasih efek kayak harassment barang masa yang memang pilih sok kami aja anak hard dressing table suitcase kalau apa yang patut dikemar motor keserai ini saja boy bebas ini kok nomor kami kita jalan misi tentang kerja hard bro sampai konon Yung tab mana sige kami kata ini bawa Tamu lagi Mia bahagia bukro borok bahagia ada sebagai saja. Borok noita payo turun tanah ke sebagai kalahan ka senggu yang saksa melitong ka. Airport ka Bharat tam ka no. Apuru bokho kuru kuno jaga gumri kalahan ka. Hadiri kalange wasan tinta tajege Singapura kiri wis hai tenge mata ka bosabu kenang bla. Sere bosa lengi thanga. Hadiri ka ngai ngotlang mata ka wagu ka. Ke sengkir we wagu no bebon phyoge maraba kya. Yang lain no sakau ka siru khu hanu batam sere batam hanu da ba sama thang kuman Singapura khasilia an straibo lengi thanga geseng sak samle mata ka geseng obo paikya tongara situ nu singkiru ui yang se tomale erpor ke barta সময় ke borok khas phayo ka tamya so ta hanu purum so hanu ta saise male ka ang parampro nung baikya parampro nung baye ang na hari isa phaibe ger phaibe no ton phaibe ti ko ka erpor mo so mo tongui so pha sabe phayo obo thano geseng bas ya sengora to geseng be kham thang boy obo haing to ke phan kare tamu wan sub nang oke party da hai ke ba agino joliman tongmani da angkhana bahai agi nasil ma to na ke bong ni oti promote hani phai pro ba ke khai pe ka changno bahai khai sengam to borok bon seng bocha ka sorong mali obo hai mo bramara khai seng yang sak samle ma ka obo hai borok ke soise ti pramot hada abono sajaman ka jase ke abo tamne jase seng sasine abo boro ti pramot hani sa ho chara ho phai pro ba ke akramon khai kan kale sung basin serai basan serai basal lenga ang bono uyam sa teman telah ka e ko sung te se mari ya aleng na ke sujuka boleng i thanga kun sa boka ka wa ma ni boka ka obo heng thanga ke sung an serai no dang ban dinai na ki bin bi basana da ban dinai ang sak sak sam na bo kun sa je mari ya obo heng thanga obo ma kham pa khadu kun suka abo sana mo tatai kuno kare kya nang tam sana musung tiprasa ro bai tiprasa no abahai ngi to tiprasa pati no mungo bahai tabuk
tam sanani ni wan sumong bahai ang borno action rakhe manani bagang chesta khai sasti khai de borno obahai ni sawa jom hai ka obra ta khai kala hang mani bagai